Chyoi pra ai, ban sa ai laban nhtoi rai u ga, shawng nnan Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau ai. Dai ni chyoi pra ai, ban sa ai laban shani ahkying aten hta e, Karai Kasang a mungga hku nna anhte jawm n-gun la na matu, dai ni ngai lata da ai chyum ga lahkawng hpe ngai shawng hti na re. Nambat langai hku na, 1 Yawhan daw kaba 5 daw kaji 2 hte 3 hpe shawng hti na re. Karai Kasang hpe tsawra nga ai hte, shi hkang da ai ga hpe hkan galaw nga yang gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe mung anhte tsawra nga ga ai hpe anhte chye nga ga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang hkang da ai ga hpe hkan galaw ai lam gaw, shi hpe tsawra ngu ai lam rai nga ai. Shi a hkang da ai ga chyawm gaw yak la ai n rai. Matut na, Tara Jahpang laika daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 9 du hkra hpe hti na re. Israela amyu masha ni e, madat la u. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kalawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga, ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai na a nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai atsun nga lu na rai ndai. Dai ni ndai chyum ga lahkawng hpe lakap nna, Karai Kasang a kasha ni ngu ai ga baw hte jawm n-gun la na matu, shawng nnan ga saw mayu re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni gaw anhte hpung jawng masat laban nhtoi re hte maren, hpung jawng masat nhtoi byin wa ai lam hpe mung, kachyi mi anhte jawm hkam la ga, tsun dan yu hku re. Lai wa sai 1780 ning England mung, Worcester mare na magazine editor rai nga ai George Wright ngu ai wa hpang wa ai hpe mu lu ai re. Shi gaw ndai laban shani shagu hta e, Chyum laika hpe madung tat let, shi sharin achyin ai lam hpe galaw lai wa ai, shawng daw hta shi ahkyuk htawng kaw nga ai ni hpe sharin achyin ai lam, sharin ya ai lam galaw lai wa ai hpe mu lu ai. Rai timung, ndai lam gaw n awng dang ai lam hpe shi mu lu ai. Dai majaw, sara kaba gaw, jawng n lu lung ai ma ni, matsan mayan ma ni, yaw shada lam n nga ai sha, dumru dumbra, asak hkrung nga ai ma ni hpe mu nna, shi shanhte ni hpe shaga la nna, laban jawng hta e, Chyum laika sharin ai lam ni, arawn alai lam ni sharin achyin ai lam hpe shi galaw lai wa sai re. Ya ndai jawng gaw England mung hta rai nga, dai kaw na America mung du hkra ndai lam ni gaw chyam bra wa nna, 1904 ning hta gaw, mungkan laban jawng hpung ngu na hpaw ninghtang wa hpe labau hta mu lu re. Anhte Myen mung hta mung, sara kaba Yuda Dan hte i mama Yuda Dan gaw laban shani hta, ma ni, ramma ni, sak kaba sai ni, gumgai dingla ni, mahkra hpe Chyum laika sharin ai lam hpe galaw lai wa hpe mu lu ai re. Dai hpang, sasana sara sarama ni hkum na matut na sharin achyin ai lam hpe galaw lai wa sai hpe mu lu ai. Ndai magam bungli hpe gaw, 1965 ning du jang, ndai magam bungli hpe hpung hku na madung tat let sharin achyin ai lam galaw lai wa gaw ya dai ni du hkra rai nga ai. Ndai hpung jawng masat nhtoi hpe gaw, lai wa sai aten du hkra gaw, Jun shata 2 ya ngu na bat, grau rai na ma ni a masat nhtoi hta kapyawn nna galaw lai wa ai hpe labau hta mu lu ai. Rai timung, 1994 ning, Mogok mare kaba hta galaw ai MPC jahpawng hta gaw, September shata hpang 3 na bat hpe hpung jawng masat laban dawdan let galaw sa wa ai gaw, ya dai ni du hkra, September hpang 3 na bat gaw, hpung jawng masat laban hku na dawdan let galaw lai wa ai hpe, labau hta anhte mu lu re. Dai majaw, dai ni gaw anhte hpung jawng masat laban mung rai nga ai. Dai ni anhte hpung jawng masat laban hta, anhte hpung jawng hta, hpa majaw anhte sharin achyin ai lam ni hpe anhte galaw ra nga a ta hpe yu ai shaloi gaw, yaw shada lam nga ga ai. Nambat langai hku na gaw, Chyum laika lam hpe atsawm sha chye na na matu rai nga ai. Lahkawng ngu na hta gaw, Hkristan makam masham hte maren Hkristu zawn asak hkrung chye na lam ra nga ai hpe mu mada matu jaw galaw nga ai hpe mu lu ai. Masum ngu na hta gaw, shada atsawm sha kanawn masum chye na matu yaw shada ai. Mali ngu na hta gaw, mungga matsun nga ai hte maren kabu gara shiga htawn tsun let, yawng hpe daw jau chye na matu, myit mada let ndai magam bungli hpe galaw nga ai hpe e mu lu ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai majaw, hpung jawng gaw dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, grau rai na Hkristan ni a asak hkrung hkawm sa lam hta e ahkyak nga ai hpe e, dai ni anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi gaw, mayat ngai hti lai wa sai chyum ga lahkawng hpe lakap nna anhte mu lu ai re. Dai gaw, Karai Kasang a kasha ni tai let asak hkrung hkawm sa ra ai hpe e mu lu ai re. Dai ni, Karai Kasang a kashu kasha ni hta nga ra ai asak hkrung hkawm sa lam hta hpa ni lawm nga a ta hpe yu ai shaloi gaw, mayat hti lai wa sai chyum ga, 1 Yawhan daw kaba 5 daw kaji 2 kaw na 3 hpe hti ai shaloi anhte mu mada ai. 1 Yawhan chyum laika hpe yu ai shaloi gaw, lam masum hku na mu lu ai re. Ndai gaw kasa Yawhan gaw hpa baw hpe tsun da ta nga yang, daw kaba 1 hte 2 gaw Karai Kasang gaw nhtoi rai ai lam hpe i shi tsun nga. Ngu jang, daw kaba 3 hte 4 gaw Karai Kasang gaw tsawra myit re ai lam hpe shi tsun nga re. Hpang jahtum daw kaba 5 gaw Hkristan ni a asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang gara hku sharawng awng ai hpe i shi ndai gaw tsun da ai hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a Hkristan ni a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi gaw, madat mara lam le asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai. Ndai madat mara lam hta hpa ni lawm nga a ta hpe yu ai shaloi gaw, tsawra myit hte sakse hkam daw jau chye ai lam ni lawm nga ai hpe mu lu re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, hti lai wa sai chyum ga, 1 Yawhan daw kaba 5 daw kaji 2 hpe 3 hpe yu ai shaloi gaw, kasa Yawhan ndai gaw tsun da ai ga si lahkawng hpe mu lu re. Nambat langai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam rai nga ai. Lahkawng gaw, shi hkang da ai ga hpe hkan galaw ai lam rai nga ai hpe i shi ndai gaw tsun da ai hpe dai ni anhte chyum mungga hku na anhte mu lu re. Karai Kasang hpe tsawra ai hpe yu ai shaloi, Chyum laika hpe anhte yu ai shaloi gaw, Tara Jahpang laika daw kaba 6 daw kaji 5 hta mung, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 22, daw kaji 37 kaw na 40 kaw mung, Luka laika daw kaba 10, daw kaji 27 hta mung, anhte ndai kaw mu lu ai. Grau rai nna, Luka laika daw kaba 10, daw kaji 27 hta, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a kauglawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai. Na a dinghku wa hpe mung na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga ai. Ndai gaw Yesu tsun ai ga rai nga. Yesu gaw ndai ga hpe e, Tara Jahpang laika daw kaba 6 daw kaji 5 hpe lakap nna shi tsun nga ai hpe mu lu ai re. Yesu gaw ga shaka dingsa prat hta hkang da ai Karai Kasang a ga shaka ni hpe e hkum galaw kau n ra sai hpe shi tsun nga n rai nga ai. Ga shaka dingsa hta tsun da ai ga grau rai nna, tara kanu shi a lam hpe shi ndai gaw tsun nga ai. Yesu gaw ndai Luka laika daw kaba 10 daw kaji 27 hpe yu ai shaloi gaw, lam lahkawng hpe sha shi tsun nga ai re. Tara kanu shi hte seng nna lam lahkawng hpe shi tsun ai hta, nambat langai gaw Karai Kasang hpe tsaw na, lahkawng gaw masha shada da hpe tsawra hkrat na matu, shi ndai kaw tsun da ai hpe mu lu ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi gaw, shinggyim masha gaw tinang hpe kaja ai wa, tinang hpe tsawra chye ai wa, tinang hpe chyeju chye dum ai wa, Tinang hpe sha galaw ya wa hpe dai ni anhte gaw tsawra lu ai, chyeju dum nga lu ai hpe, dai ni shinggyim masha ni hta mu lu ai re. Ndai lam hpe yu jang gaw, myen ga hku yang ga, lawka niyama rai nga. Rai timung, Yesu gaw tsawra ai Hkristan ni gaw ndai zawn sha n re ai sha, dai hta grau kaja ai hku na asak hkrung hkawm sa lu na matu, shi sharin nga ai hpe, dai ni anhte mu lu ai re. Dai majaw, Karai Kasang tsun ai ga shaka hta e grau rai nna, Karai Kasang hpe tsawra na hte masha shada da hpe tsawra hkat na matu, ndai gaw tsun da ai hpe mu lu ai re. Karai Kasang hpe anhte tsawra lu ai hpe yu ai shaloi gaw, shinggyim masha ni gaw Karai Kasang hpe gaw tsawra ai nga ai. Rai timung, masha shada da tsawra hkat na matu gaw, shinggyim masha ni hta yak la ai lam ni rai nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Yesu gaw Luka laika daw kaba 10 daw kaji 25 kaw na 37 hta rawng ai lam hpe e ga shadawn jaw let, shi tsun nga ai hpe mu lu ai. Ndai gaw anhte yawng chye ai hte maren, kaja ai Samari a lam rai nga ai hpe mu lu ai. Yesu tsun ai hta, kalang mi marai ndai la langai mi, Yerusalem mare kaw na Yeriho mare de si sa wa, lam hta damya ni hte tut ai. Damya ni shi hpe mya lu mya sha kayat da ai hte shi si ai daram du hkra shi machyi na taw nga ai. Shi taw nga ai hpe ginjawng wa mu ai, koi mat wa. Lewi masha bai mu ai, koi mat wa. Hpang jahtum Samari masha shi hpe mu nna, atsawm sha shi hpe gawn lajang let galaw ai lam hpe Yesu gaw ga shadawn hku na tsun nga ai hpe mu lu ai. Ya ndai gaw Yesu tsun ai kaja ai Samari a lam hpe yu ai shaloi, dai ni anhte jawm n-gun la na matu, anhte lam manga hku na mu lu ai. Ndai gaw lam langai mi hku na gaw, bu hkawm ai wa lam hpe yu ga. Lai wa sai aten hta, ndai shara gaw, Yeriho mare, Yerusalem mare kaw na Yeriho mare lam gaw, grai nan magyi magaw lawm ai bum lung ai lam rai nga, bum lam rai nga. Dai majaw, ndai shara hta gaw masha sa sa wa wa ma nau n nga ai. Damya ni grau rai na nga nna, dai hkan, mya lu mya sha ai lam galaw ai shara mung rai nga. Ya ndai gaw e, ndai bu hkawm wa gaw, hpa majaw shi hkrai shi sa nga a ta hpe yu ai shaloi gaw, shi hta manang n lawm ai. Shi hkrai shi sa ai lam gaw, shi ahkyak na kun, shing n rai, manang saw ai lam n nga sha shi sa ai kun, dai ni anhte ndai lam gaw yu ga. Shi hkrai shi sa ai majaw, damya hkum ai lam rai nga. Lama wa shi manang lawm nna rau sa jang gaw, shi damya hkrum na lam mung, nga jang she nga na rai nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw, ndai kaw yu ai shaloi, anhte sharin la mai gaw, dai ni anhte hta asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte hkrai anhte sak hkrung nga ai kun, anhte hkrai anhte hkawm sa nga ai kun, dai ni anhte ndai lam hpe anhte myit yu na ahkyak ai re. Dai ni anhte hkrai anhte asak hkrung na, anhte hkrai anhte hkawm sa nga ai asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ga nga jang, kaja wa gaw anhte awng dang hkrat hkrang ai asak hkrung hkawm sa lam rai nga ai kun, dai ni anhte ndai lam kaw mu lu ai. Anhte ndai lam kaw sharin la lu hku re. Anhte a grau rai nna manang kaja tai nga ai gaw Yesu rai nga. Dai majaw Yesu hte rau asak hkrung hkawm sa lam gaw gap ra hpe, anhte ndai kaw n-gun la mai hku re. Yesu hte rau rai na anhte asak hkrung hkawm sa lam, hkawm sa jang chyu sha, dai ni anhte yak hkak gang hka ai lam, tsingyang tsingdam ni kaw na tawt lai lu ai lam, ngwipyaw ai lam, simsa ai lam hpe dai ni anhte lu la lu ai hpe e anhte dum ra ahkyak nga ai hpe mu lu re. Lahkawng ngu na hta gaw damya ni rai nga. Damya ni ngu ai gaw, nghit ja ai lam ni, tinang a n-gun atsam hta, tinang hkrai tinang shagu shaja ai lam n galaw ai sha, masha a man hta, masha hpe amyak htuk la ai lam ni, nghit ja ai magam bungli galaw ai ni, dai ni ndai kaw Yesu gaw tsun nga. Lachyum gaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, damya zawn zawn yak hkak ai lam, tsingyang tsingdam hkrum ai lam, law law mungkan ga kaw nga ai hpe i, ndai kaw shi tsun nga ai hpe mu lu ai re. Masum ngu na hta gaw ginjawng wa rai nga. Ndai wa gaw, ginjawng wa gaw ndai la wa hpe mu ai shaloi, hpa majaw shi koi mat wa ta hpe yu ai shaloi, shi gaw makam masham rawng ai wa rai nga, makam masham hta htung tara, Yuda ni a htung tara hkan nang hkan sa ai wa rai nga. Yuda ni a htung tara hta e hpa baw rawng ai hpe yu ai shaloi gaw, Bukawng laika daw kaba 19 daw kaji 11 hta, si mang hkra ai wa gaw nhtoi sanit ya tup, n san n seng rai nga ai. Dai la wa, si hkrung si htan, sai mang nna byin nga ai hpe shi mu ai shaloi, shi hpe karum na, shi a sai mang ni hkan na shaloi, shi gaw n san n seng na re ai hpe Chyum laika hta, Bukhawm laika hta tsun da ai hpe shi chye ai hte maren, htung tara, Yuda ni a htung tara gaw dai zawn nga ai hpe shi dum ai hte maren, koi mat wa rai nga. Lachyum gaw, ndai wa gaw, ndai hkinjawng wa gaw, Yuda ni a htung tara hpe manat nna asak hkrung ai wa re hpe i mu lu ai. Tsawra myit hpe nambat langai n tawn ai sha, htung tara hpe manat nna asak hkrung ai wa re hpe i, tinang hkum tinang chye dum rai dum ai wa re hpe i, ndai Yesu gaw ndai kaw tsun nga ai hpe mu lu. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, ndai zawn n byin na matu grai ahkyak nga re. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, tinang a htung tara ni hpe hkan shachyup nna, kaja ai hku na asak hkrung ai zawn nkau mi, tinang htung tara hpe manat nna, asak hkrung ai lam ni law law hpe mu lu ai re. Dai majaw, tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a makau grup yin hta, byin hkrum nga na ahkya, byin hkrum nga ai lam ni hpe anhte koi yan n re ai sha, anhte karum shingtau let asak hkrung chye na matu, ndai kaw Yesu gaw tsun sharin nga ai hpe mu lu ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, bai langai mi hku na gaw Lewi masha rai nga. Ndai Lewi masha mung dai la wa hpe mu ai shaloi koi mat wa. Lewi masha ni hpe yu ai shaloi grau rai nna Karai Kasang a magam bungli, nawku jawng, hpung magam bungli hta gun hpai ni rai nga, makam masham mung chye ai wa ni rai nga, atsawm sha masha hpe karum ra na hpe mung chye ai ni rai nga, rai timung, shi hpa majaw koi mat wa hpe yu ai shaloi, ndai gaw shi a baw nu hta shi hpe pahkam galaw re nna shi myit la ai. Dai majaw shi a asak hkrung hkawm sa lam hta e, ndai zawn shi zawn bai byin na hpe shi tsang nna, dai wa zawn byin na hpe tsang nna, shi koi mat wa. Lachyum gaw shi a baw nu machye machyang hpe i nambat langai tawn nna, tsawra myit hpe i koi mat wa ai hpe i ndai kaw mu lu ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Lewi masha zawn, Yesu tsun nga ndai kaja Samari hta Lewi masha zawn anhte rai nga a kun? Dai ni anhte myit yu na matu ahkyak nga ai re. Tinang a makau grup yin kaw jam jau hkrum ai, yak hkak ai, amyu myu nga ai rai timung, tinang a baw nu machye machyang hpe sha lakap nna, kaja ai lam hpe koi nna, tinang a shinlum ai lam, shim ai lam hpe sha anhte machyu chyung nna, asak hkrung hkawm sa nga a kun? Dai ni anhte myit yu na matu ahkyak nga re. Dai ni anhte mungkan hta byin nga ai, ya ten hta byin nga ai, ndai ana zingri kaba hta e, anhte shada da karum shingtau na malai, tinang hkai tinang sha koi nga a kun i? Dai ni anhte ndai lam hpe mung anhte myit yu na matu mung ahkyak nga re. Dai majaw anhte tsawra myit hte gawde ai asak hkrung hkawm sa lam hpe dai ni anhte bai ahkyak nga hpe mu lu re. Manga ngu na hta gaw Samari masha rai nga. Yuda ni a htung hku na yu jang, Samari masha gaw matsat shabat rai nga. Shanhte grai na matsat ai, ndai gaw amyu n jet ai, ndai gaw ga bya ni re ai. Dai majaw, Yuda ni, Samari ni, myu masha ni hpe yu ai gaw, myi jut langai mi hku na yu nga. Dai majaw, Samari masha ni mung Yuda ni hte hkrum jang, myit hta garen ai, myit n pyaw ai lam, shanhte hkam sha ai lam ni mung nga ai. Rai timung, ndai gaw Samari masha gaw hpa majaw ndai wa hpe atsawm sha karum kau ai i, karum la ai i, ndai hpe yu ai shaloi hta, Yuda masha gaw, ndai Samari masha gaw, shi hta e tsawra myit hta gaw gap da ai asak hkrung hkawm sa lam hte e, Samari masha gaw ndai byin nga ai, hkrum hkra nga, jam jau hkrum nga ai hpe atsawm, la wa hpe atsawm sha, karum ai lam hpe shi galaw ai hpe mu lu ai re. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, Samari masha zawn myit sasa anhte tawn ra nga ga ai. Dai ni anhte makau grup yin hka anhte karum shingtau na lam ni law law rai nga, ndai gaw anhte Hkristan n re, ndai gaw laga wa re, anhte shada da mung n re, dai ni anhte hkrai anhte sha nga taw nga a kun, makau grup yin hta hpa baw byin nga a kun, dai ni anhte yu let, anhte karum ra ai lam ni hpe kaja magam bungli hta anhte asak hkrung hkawm sa na matu ahkyak nga ai hpe mu lu re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, ndai gaw hti ai shaloi, yu ai shaloi gaw, Karai Kasang a hkang da ai ga hpe yu ai shaloi, grai yak la ai magam bungli n rai nga ga ai. Shi hkang da ai ga hta anhte hkan nang hkan sa ra ai shinggyim masha ni tai na matu ahkyak nga. Shi hkang da ai ga gaw lahkawng sha rai nga, Yesu gaw dai gaw lahkawng sha tsun ai, Karai Kasang hpe tsaw na, masha hpe tsaw na. Dai ni anhte Karai Kasang hpe gaw chye tsaw chye ra ga ai. Rai timung, anhte masha shada da tsawra hkat na matu gaw yak la rai nga. Dai majaw anhte shada da tsawra hkat let asak hkrung hkawm sa lam gaw gap chye ai shinggyim masha ni tai na matu ahkyak nga re. Daw hkra hkrum nga ai shinggyim masha ni hpe shada da karum shingtau hkat na matu ahkyak nga. Ya aten hta gaw anhte shada da karum shingtau nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shaleng lu na matu, sasana magam bungli hta Karai Kasang anhte hpe i madun nga ai, la nga ai ahkying aten mung rai nga ai hpe, ngai hku na chye lu ai, ngai hku na sawn lan lu ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, Karai Kasang a hkang da ai ga hta hkan nang hkan sa ai ni, tai hkra anhte shakut shaja ra nga ga ai hpe i mu lu ai. Shaloi she Karai Kasang a kasha ni ngu na, dai ni anhte tsawn la lu ai hku hpe mu lu ai re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte hpung jawng masat nhtoi hta e, ma ni, dai ni anhte hpung jawng gade ram ahkyak ai lam hta, sharin achyin ai lam hta, gade ram ahkyak ai lam hpe dai ni anhte mu lu re. Dai majaw anhte sharin achyin ai lam hta yu ga nga jang, tsawra myit hte sharin achyin chye ai lam, tsawra myit hta lakap na asak hkrung hkawm chye ai kashu kasha ni tai hkra anhte shakut shaja ra na matu ahkyak nga re. Dai tsawra myit chyu sha dai ni anhte byin hkrum nga ai lam mahkra kaw na shalawt ya lu na re hpe dai ni anhte mu mada let, dai tsawra myit hte lakap nna, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e gaw gap sa wa na matu, tsaw lachyim yu hku re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Madu hkang da ai ga hta e, shagu shaja let hkan nang hkan sa ai kashu kasha ni tai nna, Madu a kasha ni tai let asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a sumhtum ai mungga hte e, ndaram mi hte e karan kachyan ai re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Zawn awng zaw a up ai hpan da Madu, atsam Madu Wa Karai Kasang e, dai ni nang ngwi pyaw ban sa ai laban nhtoi de bai dep hkap lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Madu a bausin lam woi makawp maga ai chyeju hta, yak hkak ai, kyin dut ai, ana zinli anhte makau grup yin kaw kup kahpru nga ai ten ladaw hta rai timung, lani hte lani shim lum ngwi pyaw ai hte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ai majaw, chyeju dum nga ga ai. Dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi de mung anhte dep hkap lu ai sha n-ga, ning rai na rau sha Madu hpang de sit shang, Madu a mungga ni hpe jawm madat hkam la lu ai zawn, rau sha akyu ara hpyi nem sit shang na ahkaw ahkang ahkying aten lu la majaw mung, chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e grau nna, nawku Htingnu kaw anhte wu wu di di n nawku lu rai timung, dai ganghkau shiga hku nna, Karai mungga ni hpe garan kachyan lu ai sha n-ga, ning rai na akyu jawm hpyi la lu hpe chyeju dum nga ga ai. Dai ni, hpung jawng, nhtoi, masat laban re ai ma ni hpe e, Karai mungga ni hpe anhte sharin achyin ya nga ga ai rai timung, ya, ndai ana zinli a majaw, hpung jawng n sharin lu ai mung, shata kru daram rai mat sai. Wa Karai Kasang e, rai timung, ma ni langai hte langai hpe Madu bausin lam woi ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ganghkau shiga hku nna hpung jawng sharin lam ni hpe mung shapoi ya nga ai hta e, Madu a mada mara ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju hte angwi apyaw sharin achyin hkam la lu mu ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Hpung jawng n lu lung ai sha n-ga, jawng ni mung n lu lung rai nna, ma ni n kau mi. Tinang a jawng laika ni hpe pyi gaw malap kau na daram rai sai. Tinang a hpung jawng manang ni hte mung grai hkrum mayu sai ni nga nga ma ai, langai hte langai a ntsa e Madu a matsan dum makawp maga lanu lahku ai chyeju hkam la lu mu ga, ma ni hpe Madu mada mara ya rit. Wa Karai Kasang e, ndai ru yak ai kyin dut ai zinli zinwaw kaw nna, anhte hpe shalawt la let, ndai mung lawan hkoi san mat wa u ga, Madu mada mara ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw rit. Ma ni langai hte langai mung tinang a dum nta kaw nga let rai tim, kanu kawa ni a sharin matsun madun ai lam hpe hkam la, grau nna chye chyang kunghpan galu kaba wa lu mu ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai, Madu shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, hpung jawng sharin ya nga sara sarama ni, langai hte langai hpe mung chyeju dum ai, ya yang, anhte hpung jawng sharin ginra ni hta n lu sharin rai timung, shanhte a myen mang asak hkrung lam mahkra hta Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju, grau htum ngwipyaw ai chyeju hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya rit, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi hta, ndai mungga ni hte anhte karan kachyan lu ai, Madu hpe rau nawku daw jau lu ai majaw mung, chyeju dum ai, anhte buga anhte ginra hta e, machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni law law nga ai re. Shanhte kaw mung n ning re ai zinli zinwaw, ana zinli n du n pru n hkrum n hkra u ga, hkam jan lu na atsam ngwipyaw ai chyeju langai hte langai hta kahtap nna shaman ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Sumsaw sumtsan de du nga ai hpung masha ji nban yawng a ntsa rai timung, pukan bau let hkawm sa nga ai ni, shanhte bungli ying-am dabang ni hta ngwipyaw kabu gara shim lum ai hku nga lu let, myit mang ai galaw ai magam bungli lam shagu hta ngwipyaw ai kabu gara ai awng dang ai chyeju wunli ni hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai, Madu shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, kaji ai ma ni, ramma ni, nkau mi tinang a nta kaw nga jin wa ai ni nga ma ai. Ning re ai majaw, shanhte myit masin hta e, ra rawng ai lam, dingbai dingna hpa n gyin n hkrum n hkra ai sha, lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hkam la let, ngwipyaw kabu gara de asak hkrung hkawm sa lu mu ga, Madu mada mara ya myit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ya yang, ndai mungkan ting kap bra nga ana zinli, anhte Myen mungdan de mung, laja lana bai du shang wa ai majaw, mare kaba de grau nna, lawk hte lawk pyi pru hkawm sa n lu hkra, shanhte ndai hpe jawm makawp maga, jawm hkang zing nga ai ten ladaw re, lam shagu hta Madu shanhte hpe mada mara ya nna, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara chyeju hkam la lu mu ga. Ya dai ni, ndai ana zinli hpe jawm woi makawp maga nga mungdan up hkang asuya hku nna mung, kaja dik ai ladat hku nna shanhte woi awn galaw lu mu ga. Ya yang, ndai ana kap bra ai Myen mungdan kaw mung masha 8000 jan rai mat wa sai, si ai shadang mung lani hte lani jat wa ai. Wa Karai Kasang e, ning re ai kaw na mung, Madu anhte hpe shalawt la myit. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku nna chyeju jaw myit. Wa Karai Kasang e, ndai ana zinli lawan hkoi san mat u ga mung, Madu matsan dum karum myit. Ya, makawp maga na tsi mawan tam sawk nga ai ni a ntsa rai timung, kaja dik ai hku, ndai tsi mawan ni hpe lawan dik ai hku, tam sawk shapraw dat lu na ahkaw ahkang chyeju lam mung, Madu shaman ya myit ga, nyan hpaji machye machyang, n-gun lagaw atsam chyeju kahtap nna hkam la lu mu ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Ndai ana lawan hkoi san mat nhtawm, anhte mung wu wu di di Madu hpang de e rau sha sit shang nawku daw jau lu na ahkaw ahkang chyeju ni kahtap nna hkam la lu u ga, lam shagu hta Madu makawp maga ya myit, lam shagu hta Madu lanu lahku chyeju jaw myit. Tinang a dum nta kaw nga let rai timung, Madu hpang de tut nawng sit shang nawku daw jau lu na ahkaw ahkang chyeju ni, anhte hpe kahtam na shaman ya rit. Nkau mi, tinang a nta kaw nga let, ning rai Madu kaw akyu ara hpyi nem sit shang nawku daw jau na, hprai mat ai ni mung, tinang hkum hpe bai sharai la, tinang dinghku masha ni hte atsawm sha bawng hkrum dat, Madu hpe nawku daw jau lu mu ga, lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga na da ni? Ndai ana zinli a majaw, anhte a wenyi gawng garut mat ai lam n byin u ga, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku lam madun chyeju jaw myit. Dai ni anhte a buga shara shagu hta ndai ana zinli n du n pru n hkrup n hkra u ga, lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku let chyeju jaw ya myit. Tsi rung hkran machyi makaw hkrum nga ai ni, ya yang ndai ana kap let, jam jau jam hkau hkrum nga ai dinghku masha ni yawng a ntsa e mung, Madu a makawp maga ai chyeju, lanu lahku ai chyeju, grau htum ngwi pyaw ai chyeju hkam la lu u ga, anhte buga hpung masha ni kun nhku shagu a ntsa e mung, Madu a matsan dum ai makawp maga lanu lahku ai chyeju matut nna hkam la lu mu ga, yak hkak ai kyin dut ai hkyingten ladaw re rai timung, anhte shim lum ngwi pyaw ai hte nga lu na ahkaw ahkang chyeju mung, shani shagu lu na sha na, hkum tsup ai chyeju mung Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Ndai yak hkak kyin dut ai hkyingten ladaw hpe anhte lawan tawt lai lu u ga, ya lanam sindam, lamu marang law ai, ali awaw law ai hkyingten ladaw hpe anhte shatawt shalai wa lu saga ai. Ya shata man jahku htum sai, hpawni hpawdin kaw nna ginhtawng mangai, grau nna pyaw kabu hpa hkyingten ladaw ni anhte hkam la let, wang lu wang lang Madu hpe nawku daw jau lu na ahkaw ahkang chyeju mung Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Ya dai ni, ndai mungga ni hpe madat hkam la let, Madu hpang de sit shang nawku daw jau ai hpung masha ji nban a yawng a ntsa e mung, ndai akyu hpyi ga hpe na la lu ni yawng a ntsa e mung, Madu a hkum tsup ngwi pyaw kabu gara chyeju kahtap nna hkam la lu u ga, Madu lam madun myit. Anhte langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga, anhte hpe tsawra ai, tut nawng bausin lanu lahku chyeju jaw ya n chyin ai, Madu Yesu a mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tut nawng hpe jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawng mi kaba de chyoi pra wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni ndai mungga ni hpe na la, hkam la let, Madu hpang de sit shang nawku daw jau ai hpung masha ji nban mahkra ntsa e mung, shanhte myit mang galaw hkawm sa magam lam mahkra ntsa e mung, dai chyeju ni ya kaw nna htani htana prat dingsa tut nawng dingren rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.